Сиреневенький бесперспективняк, Дмитрий Щегельский из Нью-Йорка, Юрась Зенкович, Нарочь, Беларусь, Алена Денисовец за режиссерским пультом. Добрый день, добрый вечер усім. Нагадываю, что калі вы можете сказать фразу «сиреневенький бесперспектыўняк» сходу, без запинки, гэта значыць, у вас нешта не так з дахам, таксама як у наших двух аўтаматчыкаў. Гэта так, Дима? Но даже если не можете, это еще ни о чем не говорит. А сиреневенький бесперспективняк становится вполне себе осязаемой перспективой у нашего Александра Григорьевича в ближайшее время. Может быть, не совсем ближайшее, но осязаемой и реалистичной. Мы з Алёнай мелі магчымасць назіраць сиреневенький бесперспектыўняк Лукашэнкі зблізу. Гэта адна з прычынаў, чаму мы не выходзілі 2 тыдні, за што прыносім прабачэнне. У нас былі тэхнічныя праблемы. Як вы памятаеце, спачатку Беларусі адсутнічаў інтэрнэт, пасля у нас былі просто тэхнічныя праблемы, таму што нам патрэбны моцны кампутар дзеля того, каб зрабіць запіс. Ну а я па-ранейшым знаходжуся ў Беларусі, а Алёна знаходзіцца в іншым бяспечным месцы і дапамагае нам сёння зрабіць наш выпуск. Ну, событий за 2 недели произошло много, но я бы начал с Карпенко и сегодняшнего митинга. Мне вот чисто интересно, как сейчас будут называть время между уроками в школе. Были там учителя протестовали, они хотели, чтобы он к ним вышел, министр не вышел, я догадываюсь почему. Нужно же как-то назвать тот промежуток времени, который происходит между уроками. Раньше он назывался переменой, а сейчас это уже не политкорректный термин в Беларуси. Как ты думаешь, Юрась, как они будут обзывать это теперь? Я думаю, якой-небудзь кава-паўзай, пераводам стрэлак, як заўгодна. Зрэшты, мне здаецца, гэта не самае важнае з таго, што сёння адбываецца ў Беларусі. Сёння мне здаецца, што найбольш важна тое, што ў Беларусі наспявае хаос. Я вось назіраю гэта зблізу, сапраўды, што улада ўжо не можа, нізы яшчэ не могуць жыць па-старому, дакладней, улада ўжо не можа кіраваць па-старому, а нізы яшчэ не могуць жыць па-новаму. Ну, это ты Ленина как-то извратил. Я извратил Ленина, так. Вот. Верхі не могуць, нізы не хочуць. Гэта так, але і нізы пакуль што не могуць. Вось чым праблема. І гэта праблема апошніх 3 тыдняў таго, што адбываецца бардак як з аднаго боку, так і з другого боку. Улада губляе кантроль, а апазіцыя не можа аб'яднацца для того, каб перахапіць уладу, і перспектывы, шчыра кажучы, даволі сярэдневенькія. Окей, а в чем признаки того, что власть теряет контроль? Пайшло маральнае разложение, прычым не толькі органаў унутраных спраў, не толькі арміі, пайшло маральнае разложение чыноўнага апарата. Я маю магчымасць сустракацца, бачу, размаўляю з людзьмі. В прынцыпе, сярод чыноўнікаў, сярод міліцыі прапорцыі прыкладна такія самыя, як і сярод нармальных людзей. Это значыць, абсалютная большасць за перамены, а галоўнае, што яны губляюць надзеі, яны не бачаць перспектывы развіцця краіны пры існай уладзе, і разам з тым яны не разумеюць, як на гэта все паўплываць, і адсюль ідзе маральнае разложение і страта кіруемасці краінай. Подожди, на работу они ходят? Ходят. Зарплату получают? Получают. Функциональные обязанности выполняют? Выполняют. А ОМОН выезжает? Выезжает. Граница на замке? На замке. Самолеты летают? Летают. Поезда ходят? Ходят. Хлеб в магазинах есть? Есть. Логистика не нарушена? Не нарушена. 1 сентября придет, дети пойдут в школу, учителя выйдут на работу. А где вот как бы вот тот уже трендец, про который так много говорят? То, что ты пералічваеш, настаўнікі там, вучні, гэта далей, гэта грамадства, гэта не дзяржаўны апарат. А дзяржаўны апарат не ў стане праводзіць сваю палітыку, не ў стане накінуць сваю волю людзям. Людзі за гэтыя тыдні, месяцы адзвычаіліся баяцца, і, шчыра кажучы, гэта, мабыць, добрая навіна для Беларусі, таму што людзі перасталі баяцца. Нет, то, что произошла революция сознания, это бесспорно. Но между революцией сознания и революцией политической дистанция все-таки есть, это не тождественное понятие. Ты говоришь, что вот я опять же, у меня очень простой вопрос. Так, человеку нужно получить справку, если он пойдет в райисполком, ему ее дадут? Ну, вось я даведку, якую мне абяцалі зрабіць літаральна за 5-6 дзён, чакаў 3 тыдні. І гэта, мне здаецца, гэта праява. Окей. Если человеку, я не знаю, нужно что-то оформить, какие-то документы, он их, ну, вот с задержкой, но оформит. Пакуль яшчэ так. Пакуль яшчэ так. Бандиты, вот тут я вижу, у тебя там ворота открыты, значит, бандиты по улицам не бегают и грабить тебя не собираются. Это ощущение у тебя такого нет, то есть милиция работает. Юрась, ты меня слышишь? Дима, прашу прабачэння, у меня был перапынак сувязі, ці можаш ты паўтарыць сваю апошнюю фразу? Я тебя чую, паўтары, калі ласка, апошнюю фразу. Я говорю о том, что у тебя открыты ворота, значит, бандиты по улицам не бегают. Ты не выглядишь изголодавшимся, значит, продукты в магазинах есть. Насколько я знаю, банки работают, финансовая система работает, промышленность более-менее работает, то есть, ну, в общем, все работает. И несмотря на вот то, что да, у людей появилось право на мирные митинги, де-факто, не де-юре, де-факто на данный момент, и мирные собрания, но, в общем, это и все. Ну, наконт таго, як працуе прамысловасць, вось сёння, дарэчы, я сустракаўся з прафсаюзнымі лідарамі, яны кажуць, што прамысловасць працуе на паўсвістка і, па сутнасці, ў рэжыме італьянскага страйку. Это значит, той же Белкалій выдае добра калі 30% ад сваёй магутнасці. Пра МТЗ, МАЗ, БелАЗ і все астатнія гаварыць увогуле не даводзіцца. Зрэшты, гэта невяліка страта, таму што ад таго, што яны працуюць, эканоміца толькі горш. Магчыма, было б варта якраз, каб рабочыя працавалі для того, каб пагоршыць сітуацыю дзейснай улады. Ну, НПЗ работают, калийный работает. На 30% калийный. На 30% працуе калийный. Окей, ладно. То есть пока какого-то такого паралича, развала и всего остального я, честно говоря, не вижу. Возможно, ты мне объяснишь, что, где ты его увидел. Я не кажу пра тое, што параліч, развал, я кажу пра страту кантролю над сітуацыяй. Гэта крышачку розныя рэчы. Параліч, развал наступае пасля таго, як страта кантроля робіцца поўнай. В чем проявляется страта контроля? Яшчэ раз паўтараю пра тое, што, па сутнасці, вся эканоміка Беларусі на сённяшні дзень працуе ў рэжыме італьянскага страйка. Людзі выходзяць на працу, выконваюць свае службовыя абавязкі, але максімальна медленно, максімальна неэфектыўна, і калі можна іх не выконваць, яны стараюцца іх не выконваць. Ну, на прокорм ОМОНа ему хватит. На пракорм ОМОНа ему хопіць, а вось на пракорм ментоў ему ўжо сёння не хапае, і гэта менты нават асабліва не хаваюць, што ім не даплочваюць за іхнюю цяжкую працу. То есть идет разговор о милиции обычной, которая вот занимается реально тем, чем должна заниматься милиция. То есть это обычные отделения, которые есть везде, и которые, в общем, должны быть и поддерживать порядок. Правильно я понимаю? Абсолютно верно. Мы говорим про те аддзяленні, якія павінны падтрымліваць парадак. Яны не задаволены існай сітуацыяй. Асабовы склад выконвае абавязкі спустя рукава, і яны лічаць, што ім не даплочваюць, таму што яны працуюць некалькі тыдняў на ўзмоцненым рэжыме і, як правіла, на за гэта атрымліваюць падвойны заробак, зараз ім плоцяць голы аклад. Так и осталось? Так и осталось, так, ничего не изменилось с того Ничего часа. Не изменилось, окей. То есть денег все-таки не хватает. Ну хорошо, ладно. Ну а что дальше? Далей, значыць, калі ты паглядзіш на сённяшнюю статыстыку, зайчык працягвае сваё падзенне. Сёння ён уже прабіў ўзровень 2,70 за даляр. Вось, значыць, пашлі цэны на бензін, я сёння уже заўважыў на аўтазапраўках. Вось, растуць стаўкі па міжбанкаўскіх крэдытах овернайт, яны амаль 11% гадавых дасягнулі, яшчэ паўтара тыдні таму яны былі 3 з капейкамі, менш 4%, сёння уже амаль 11. І гэта гаворыць пра тое, што грошаў не хапае не толькі прадпрыемстваў, грошаў не хапае ў банкаўскай сістэме, і взяць іх асабліва няма адкуль. І да гэтага даходзіць тое, што людзі пачынаюць здымаць вклады. Я сёння з раніцы быў у аддзяленні Беларусьбанка і бачыў, што людзі патрабуюць свае вклады назад. Получают? А касіры стараюцца іх пераканаць тым, што ім пакуль гэта рабіць не трэба, але людзі настойліва здымаюць прынамсі столькі, колькі ім даюць. Окей, ладно. Но эта ситуация, скажем так, неустойчивого равновесия, которая может качнуться и в одну, и во вторую сторону, из того, что ты описываешь, я бы сказал. Так, згодна, гэта устойлівая раўнавага на сённяшні дзень, як я і сказаў, што ні ўлада не можа цалкам кантраляваць сітуацыю, ні грамадства ці апазіцыя не могуць перахапіць кантроль улады. Окей, и что делать? Что делать? Ну, па-першае, мы не тыя людзі, якія, ні ты, ні я, мы не маем уплыву на сітуацыю. Нас там не стаяла каля каардынацыйнай рады, нас там не жадаюць бачыць. Я асабліва таксама не рвуся, нават калі мяне туды паклічуць, таму што сядзець мне асабліва неахота. Вось, а сэнсу вялікага ад гэтай каардынацыйнай рады, куды ўжо сённяшні дзень, па-моему, 600 чалавек выйшло, калі не памыляюся, таксама я не бачу. І таму я назіраю за сітуацыяй, як той сярэдненькі бесперспектыўняк на нашым лагатыпе. Окей. Но проблема с Радой, с Советом, Координационным советом в том, что да, у нас 600 человек, но мы не скажем, кто. Мы выбирали честно, но мы не скажем как. У нас был отбор по критериям, но мы не скажем каким. И мы знаем, что делать, но не скажем что. То есть это все выглядит немножко, ну, с моей точки зрения, странно, и, собственно, ну, окей, они решили, что вот они могут и хотят, ну, прекрасно, пусть могут и хотят дальше. Я не вижу смысла ни для себя, ни для партии приближаться и в это вписываться. У них рано или поздно возникнет момент, когда им придется выходить на договоренности, может быть, если это в лучшем случае развитие ситуации, и им придется что-то обещать. Ну вот, пусть они обещают, а потом пусть попробуют выполнить то, что они пообещали. А у всех остальных политических акторов в Беларуси, если они не связаны с Координационным советом, сохраняется полная свобода маневра в будущем, что будет для них преимуществом в политической борьбе. І адзіная светлая пляма на гэтым фоне, я не магу сказаць, что там прамень святла, але гэта светлая пляма — гэта нашы блогеры, тэлеграмеры, якія, кепска ці добра, тут можна спрачацца, але нас спрабуюць нейкім чынам каардынаваць пратэсты. Хаця пратэсты апошнімі днямі здуліся, і беларусы пераходзяць на партызанскую тактыку збольшага. Напрыклад, просто анекдатычная ситуацыя: вось мястэчку, дзе я знаходжуся, вось наша старшыня камісіі, дырэктар школы. Значит, ему тыдзень таму расфарбавалі машину фарбай. Вось, а на гэтым тыдні зрабілі яшчэ веселей. Значит, монтажнай пенай заклеілі ўваходную дзвер кватэру. Ён вымушаны быў выклікаць пажарных, выходзіць з кватэры праз вакно. Ну, это мелкие пакости, но на самом деле как бы это ничего особенно не изменит. Я понимаю, что мелочь, но приятно, но тоже не есть хорошо, когда все это идет к партизанскому противостоянию с двух сторон. Безумоўна, гэта нічога не добрага не сурочыць краіне в цэлым, таму что гэта можа прывесці да яшчэ большай крыві, яшчэ больше супрацьстаяння і помсты просто адных другім, другіх першым. Але маем тое, што маем. Наша сітуацыя развіваецца дастаткова непрадказальна, непадкантрольна. Куды гэта все выведзе, я не ведаю, мне цяжка зараз сказаць. Мне здаецца, что бліжэйшы тыдзень, калі зайчык працягне сваё падзенне вниз, людзі адчуюць, што іхнія гаманцы раптам палягчэлі. На сённяшні дзень яны вось, пачынаючы з пятніцы да сённяшняга аўторка, яны палягчэлі ўжо амаль на 10%. Вось, і беларусам, мне здаецца, гэта можа падштурхнуць да новай хвалі пратэсту, якая будзе значна большай, значна больш сур'ёзнай, таму што апроч палітычных лозунгаў про тое, што сыходзь, таму што ты прайграў, дададуць яшчэ эканамічныя лозунгі. Беларусаў гэта заўсёды вельмі чапляе. Окей. Но у нас есть две силы, грубо говоря. Сила, которая протестует, и сила, которая противостоит. То есть режим и протестующие. Режим такой, какой он есть, в том виде, в котором он есть, власть отдавать не собирается, потому что мы говорим «режим», подразумеваем Лукашенко. Мы говорим «Лукашенко», подразумеваем режим. Лукашенко показал, что... Я раньше говорил, что Лукашенко готов бороться до предпоследнего белоруса, подразумевая, что он пожалеет Колю, но он показал, что он готов бороться до последнего белоруса за свою власть. Значит, власть отдавать он не собирается. Что можно делать с такой силой? Ну, вообще, можно пытаться либо задабривать, то есть идти на уступки, не получая за это ничего взамен, но это путь к проигрышу. Можно пытаться сдерживать, либо можно пытаться уничтожить. Для того, чтобы уничтожить, это явно силовой вариант, потому что на данный момент без силового варианта ничего сделать нельзя, но общество к силовому варианту не готово, насколько я понимаю. Если задабривать, значит, ну, такой вот человек, он будет пользоваться этим, будет что-то обещать, но обманет, и рано или поздно отыграет свою позицию. Ну, а сдерживать я не совсем понимаю, как. То есть фактически последние 3 недели идет сдерживание, я бы сказал. Правильно я понимаю? Так, это выглядае на стрымліванне, але нават для задобрывання трэба мець залаты запас. У пана атамана залаты запас сканчаецца значна хутчэйшымі тэмпамі, чым мы с тобой думалі. Ну, Потому я что не про... Ну, Юрас, извини, что перебиваю. Я не про Лукашенко, я про тех, кто ему противостоит. Просто такой тип личности, с таким типом личности, с таким типом поддержки, с таким типом электората, который за ним стоит, пусть мало он там какой-то электорат есть, может быть только три стратегии взаимодействия. Задабривание, сдерживание, уничтожение. То есть либо силовой вариант воздействия, либо это сдерживание, то есть тоже силовой, но без попытки дожать до конца, либо задабривание. Вариант нормальной коммуникации, который бывает с обычными людьми, обычными режимами. Мы сядем и будем о чем-то договаривать. С такого типа режимами и с такого типа личностью в особенности он не работает, он невозможен. На сегодняшний день и международные посредники, и, ну, посредники, скажем так, нет, международные силы, посредников как таковых на данный момент нет, и там Евросоюз, и, похоже, уже и Россия готова поджимать под то, чтобы говорить: «Начинайте переговоры». Этого же требует Координационный совет, который худо-бедно, ну, чью-то волю там выражает, кого-то представляет, другого Пачакай, субъекта пачакай, нет. Дзіма, пачакай, Дзіма. Дзеля того, каб выходзіць на перамовы, трэба мець суб'ект, які будзе выходзіць на перамовы. На сённяшні дзень мы бачым дзве сілы, якія не заўсёды паміж сабой каардынуюцца в апазіцыйных. Па-першае, это тэлеграмеры, які каардынуюць пратэсты, якіх слухаецца натоўп і людзі значна больш, чым нашых лідараў, жанчынаў, лідарак. Вось, а з другого боку, гэта Каардынацыйная рада, якая, як ты сам сказаў, гэта жук і жаба, па невядома па якім прынцыпе падабраная, невядомай, каго яна прадстаўляе, і невядома, на якой падставе з ёй увогуле весці перамову, тым больш што Ціхановская сказаў, што она не прэзідэнт і прэзідэнтам сябе не лічыць. Тады гэта Каардынацыйная рада ўвогуле вісіць паветры, невядома, каго прадстаўляе. Такім чынам, спачатку, перш чым выходзіць на перамовы, хаця б гэтым дзвюм сілам трэба паміж сабой нейкім чынам скаардынавацца, дамовіцца пра агульную пазіцыю. Я не кажу пра тое, што было б добра залучыць сюды прафсаюзы, якія худа-бедна кантралююць прадпрыемствы, і, магчыма, палітычныя партыі, якія худа-бедна кантралююць актывістаў в рэгіёнах. Окей. Мы возвращаемся к тому же, о чем говорим последние 4 месяца. Нам необходим комитет национального единства, объединенный на основе отрицания права Лукашенко на власть и имеющий максимально широкое общественно-политическое представительство. Профсоюзы, лидеры общественных мнений, общественные организации, политические партии. Этого мы не имеем. Мы имеем то, что имеем, Координационный совет. Правильно? Абсолютно так. Каардынацыйны совет з аднаго боку і тэлеграмеры з другого боку. Гэта маладзёны, якім па 20-25 гадоў, якія мала што разумеюць в палітыцы, але дзякуючы таму, што знаходзяцца ў бяспечным месцы, яны могуць худа-бедна каардынаваць пратэсты. Спасибо им за то, что они координируют. Они многое сделали, как я считаю, нужно отдать им должное. Но политическим субъектом они не являются и являться не могут. Потому что, прошу прощения, средство массовой информации не может являться политическим субъектом. Оно представляет людей, которые в этом средстве массовой информации работают, либо контролируют, ничего более. Абсолютно з тобой згодна, так. Дякую їм за те, що вони роблять. Маємо те, що маємо. Значить, гэта, в принципе, функція дорослих дядзек і цёцек, які нешта разумеюць в палітыцы, дзеля того, каб зразумець, як знайсці выхад з гэтай сітуацыі. Я асабіста сёння выхада з сітуацыі не бачу, і гэта не толькі маё меркаванне, гэта меркаванне таксама іншых людзей, з кім я сёння сустракаўся. Гэта людзі былі самыя розныя галіны, гэта былі бізнесоўцы, і палітыкі, і прафсаюзнікі, і ва ўсіх у іх пакуль што няма разумення, куды гэта всё каціцца і якім чынам гэты палітычны крызіс можна перадолець. Якім чынам его можно переодолеть, мы кажем 3 месяца. Создание политического субъекта на основе отрицания права Лукашенко на власть с широким общественным представительством. Это формула, которую я повторяю 200 раз. У нас такого субъекта нет, есть непонятный координационный совет, который заявляет, что он субъект. Хорошо. Значит, он, предположим, пойдет на переговоры. Насколько Лукашенко на эти переговоры пойдет, я сомневаюсь. Допустим, под давлением пойдет. Как он собирается, допустим, даже эти переговоры чем-то завершаться? Мы будем иметь 20, 21, 14 февраля четырнадцатого года в Киеве, когда соглашение подписано, но те, кто его подписывал, не контролируют улицу, потому что они тоже не являлись на тот момент политическим субъектом. И это соглашение было разорвано в течение, нарушено в течение нескольких часов, потому что улице было плевать на это соглашение. Дима, ты все правильно кажаш, тым не менш, мы ў гэтым імпасе знаходзімся апошнія 3 тыдні, невядома, як знайсці з гэтага выхад. І я думаю, што нам гэту тэму трэба адкласці да наступнага тыдня, калі магчыма, што-небудзь пачне праясняцца, таму што мы ўжо вычарпалі наш ліміт часу, і таму я хацеў бы проста яшчэ раз нашых падписчикаў заклікаць падпісвацца на наш канал, глядзець нашы відэа і абавязкова каментаваць, таму што нам вельмі важна чуць ваше меркаванне. Можно также шерить. Спасибо всем. До следующей недели. С вами были Юрась Зенкович из Беларуси, Нароч и Дмитрий Щегельский из Нью-Йорка. За режиссерским пультом Алина Денисовец. Дякую всем.